Baik, hari ini kita ganti oli motor yang kita mix dengan Migor. Ini sudah proses yang kedua ya teman-teman. Kita lanjut buang oli dulu, oke. Ganti kuncinya udah tol kemarin. Hitam sekali olinya. Kita sekaligus kasih bersih filter oli. Oke. Kita bersihkan pakai car and injector. Oke.
kita bersihkan. Kita bersihkan dulu sebelum kita tutup kembali. Oke. Oke, kita tutup kembali. Kita buang sisa-sisa olinya. Masih ada. Kita bersihkan sampai bersih, bro.
Ini oli yang sudah kita mix tadi ya, yang sudah kita mix sama migor. Perbandingan 500 ml oli mesran saya 40 ya, saya 40 sama 300 ml migor. Oke teman-teman, kita lihat nanti apa yang terjadi. Cuman ini sudah yang kedua kali ya. Oke, kita lanjut. Susah nyari corong, jadi kita pakai corong yang beginian. Oke. Pasang ini dulu bro, jangan lupa. Ini yang sudah kita mix, sudah kita diamkan 1 malam, sudah tercampur baik. Oke. Sampai netes penghabisan. Hidupin mesin dulu. Oke, sekian prosesnya, ikuti terus.
dan lihat perkembangannya, karena proses ini kita hanya ingin membersihkan ruang mesin ya. Kalau ruang mesinnya bersih, seterusnya akan ngikut, yang baik-baiknya akan ngikut. Jadi ini sebenarnya part yang kedua ini untuk sepeda motor ya. Yang pertama kemarin nggak sempet dibikinkan video. Oke teman-teman, sekian dulu.